Классик тобының шаңырағында бүгін үлкен мереке, қуаныш себебі осыдан 2 жыл бұрын, яғни 2010 жылдың 5 желтоқсанында классик тобы құрылған болатын. Міне аталмыш топ бүгін 2 жылдық мерейтойын атап өтуде. Екі жыл ішінде топтың алар белестері аз болмады. Тіпті шетелдерден шақыртулар алып, мұхиттың арғы бетіндегі халықты өнерлермен тамсандыры өлгерген. Ал үстіміздегі айдың 8-ші жұлдызында классика бағытында әншір қайтын әншілер Франция елінің Риван қаласына гастрольдік сапармен жол жүрмекші. Бәрі келді. Хит-ТВ арнасы классик тобын мерекесімен шын жүректен құттықтайды. Өнерлеріңіз өрге өрлей берсін.